Celebration. 150 years of servanthood, and of course for us to celebrate Siupeli's birthday. And for all the saints who we share today, we come to share in this table and this fellowship. And indeed we give you thanks. Toma maku mautamai whangadanga o whaafionga. Hangai whamai, wawa sayone, kai moina moro mai he wawa, i ngā taranoa, i kau helo helo o e whanua, i kau helo helo o e Kolisi, i kau matiaki a hau whuafola. Wo mi o whawhetaki mau lotu, tuku o le ke a whiono o tau hi mua lofu. Roa mau lotu atu ko ia ko te tiri ko te tiri. Sa wang tutuku, a mai siasi, i ngā hinima ko ngā whoro, ko ia ko kosoi, ko ngi o e aho, mai Aku, makan kita kau, ini mau aku mau tolong mengutuk mau lulu, mau tu mau lotu, kau mau inasi, tapi mau kau tiup. Faka amal tu masino, tu kaki mahino tu mau tolong. Kau mau apa ni hana, kau ayu ya fiona, kau tu te mau. Kau pun mau tolong, kau te mau apa mana. Ko mau lotu e wapa pesi suka isko aro ka ko mau samu amen. Paka mai tau ke ma bobo ko te he kau pefini ai keke a ho te ami manoa ko ia ko kore tu mo ke kau kore an ki seneti ka kau te la Io vorrei che se ne teniamo proprio mai da dove che perché per fare bene da un momento qui se ne fu che per potevamo come il mondo. Che a falangani quarta da te Tolong goya, hawat bel mai programa. Kau ni buat tak kau masih pilih. Kau pilih, kau mau mai pilih kita tu mau hawat mai bel.
atu I whare nai tō, a kau Kolisi Tutuku, ka hiri ko ia te ukoreang ki a maa ki whaisforau, kau he komiti ngā aue, o ka toko ni se tua talahi whuki a Kolofo, ui heni kene whawhawhunga I atu, ai Kolisi Tutuku mei tonga. Ka hiri ko ia, ofa pe mau kia tau kau taulunga, ka matarewa e tau whawhiawhia. Koe peni I nau kore mai, ua ia nau ki whainga maari e ke whahoko e ai pōpuaki ki Siupeli, anai ang, ko ia mō petutaki mai pe, tau whito ke ngai whasi tau orunga, taritari atua sā ke kamata rewa e tau mai tau orunga. We have two speakers before our dancers. First one is on behalf of the old boys, and the second one we have one of the executive committee of the old boys from Tonga, and we'll be speaking on behalf of the old boys of Tonga. Pala. Loga mo asmatan ho wait. Ko como morat mo ke kai te fai ke hufanga patapu ne lava I sai ne. Te ko la ve ku lahi tai mi, o si tai mi, te ko maklo loa. Mo na vida e awa e to lahi e tau humai me palo tu e no be ne ongo afu te maklo loa. O te au ne mga futo o tahapi. Ta koe ahoni he kai ke toi whoku mai. Koe au portaman moring Hawaii, nangari lo loa e portama, ka lava le rei e ngahi mea na whamke Kolisi Tutuku. Ko lea nau no wani ko whakawhonga beo o e whakarahi ka maa Tupou, te mo te mai Kolisi Tutuku ko Tupou, a whakamalo. Ko e ko lea ko ni ko whakamalo pe, o alolahi o pito ki mo mea mai ki kātoa ngai e aho mauinga koe ni ki to loa pea ki tonga. La rei beu hene kawa ahi, nge ko maake mei tonga, ma o se la mai, ala kai lahi mono hoa, me ki sawere, hai kai kawa ahi mei interstate, hau kawa ahi mei uta, se tami Elizabeth. Mo dolu mo mea hene a honi honga au pito ki mau dolu, ko mo whakawawa taimi, ka mo mea mai ki tau kau ngā kau e kātua ang koe ni. Ta mua o whakawhiawhia honi o kai ke o mea he toko taha katoa pe. Koe aho o Kolisi he kai ke tau lava katoa ki tonga. Koe konga si pe e lava. Te kai ke kau he lava, a si ka kaina nau ngau e mate aki mai Kolisi Tupou. Whakakau lewa Kolisi Tutuku, koe mea be koe whai ha tau whakawhiawhia. Kai aha ola, koe whakawhiawhia, pe awea ke pōpua ke ofa. A si ka kaina ngau e mai Kolisi, hai kai ke nau lava ki tonga e tauni. Ono wāwhok he kai ke mau whakaapi, e tangata iki. Ko hipe koe tau iheni, tau maheni, tau whehua aki, e mo Siupeli, pai kai ke tau whakasisi. A mauinga I nia. A koe nia te tau toe sio kia taimi, te tau whakanaua ke toi whoki mai. Kai kai ke toi whoki mai. Koe koe konga ua ia, ke tau mua whakawhiawhia honi. Tau Fakamanatu e aho e Kolisi, mo tau pōpuaki ki tonga, awe aki, e tau ofa I ahoni, si kakai ke nau lava ki tonga. Tau Fakamanatu ke aho, koe tangata iki. O mahalo atu ke ngai sias katoa beko mo mea mai. Koe ngata beka o Kolisi Tutuku, si lawa mai kau whawhekau mo kai ngā lotu, ke mo mea mai ke tau kau ngā kau e a koe ni. Honga au pito o mo wawha, te honga au pito mo mea mai ke tau kau ngā kau. This is a short speech. It's just a matter of welcoming you and thank you for taking your time and making an effort to join us today in this very special day. Today we'll never come back. I suppose you say just like any other day, you will never come back. But today is the 150th anniversary of the college. It will never happen in our lifetime. So we thank you and appreciate able to be with us today.
So, in short, malo, homo mea mai, lewe malanga o whai. Pe rea ho whonga e ka wako tutuku, whai atu e iwharemi nai toko. Tuma ke te yui atu pe iai ni unau tokanga mai ke nau tau olunga pe whika whiha. Tau olunga whika olaki ko mafuaola, o ko Christmas pe moe Methodisi, Craig Pen, o ke ai Emanuela, o ke ai Sao Tata Vai Whanua, pe te whakao se hongo kulupu e ua, o i kau Kolisi Tutuku o e wahenga koe ni. Whenga maare koe ni te kore ngea ki a maa ke whakao se whalau, e whai mua ki rea, whunga e pe kau Kolisi Tutuku mei tonga. Hiri pe koe ia ka mata lewa ai tau whakawhiawhia. Tāpu ka moe, awhio ai o tua ai o tau lotu tonga. Tāpu ka moe, wheitu tok tapuni. Ako kore mo ke uhu whangatu e patapu ko kamataki via misa ione, pange koe mea ko whakaoko e mua kirea, ka uhu whangatu ai, ke whai atu haa ki o ngongo, ka mua ki whamalo. Tai hen ko ke ahoni koe mea e ua, roaki koe aho e Kolisi no, Fakamanatu no te au ni mongo fulo, whai ai mo tolu i hen, e ahoni. O hono ua, koe whawhetai koe tau hiwa mo fulu, koe tangata eki pure aku malo lo, o lau kawaki. E to wako ko toa pehe, na he malo e tangata koe. Ki mui e ulawe ai, wange koe whakatau kei whai. Ko whawhonga ea Kolisi Tutuku, ka mo potu ngā ue, komiti ngā ue, whawha. Ki ono ngā ue i o e Kolisi, o whamalo lahi atu ka ti mo tolu. Si kāinga ka toa pei a ste eriani. Ki ngā hi whatanga ka toa peu whawhai mai, ange koe na toki matolo atu i e tau kosi, a lawa mai a iwha Kolisi lolo tonga o wahe ange. Ai se niki tau iaki o mo whamiri, o ina si ai a Kolisi lolo tonga pa mo e Kolisi Tutuku. Kai ngalo ia te au, rea e takatai o tau Fakamanatu he ahoni, koe ke mau e paa ngā heni, ko mea whakalau maari e kumau heni, ko whawhetai lahi o boni au pito au pito. Ko kulawa pe lau maari e, wange fu pānga kafa whau, na e wange ki Kolisi lolo tonga, ko kulawa i ngā ue, o te u Fakamanatu. Kai ko mutol pe, kai tapa katoa pe o iai e Kolisi Tutuku. E tō wako e Kolisi ko Tupou, e tapa katoa e kolo pe, o mau whakawhetai lahi ki o toa, i pupanga lahi whaua, wanga ki whakakakatoa, a te u Fakamanatu e tau te au ni manoa e Kolisi. E kai o laka lahi ki ai te ria, nā whai ange, ko hanga talatanga i mea, tu vere mo toki mea ange. E mo tonga whau pe mo historia te au ni manoa. Ki mo toki lawa ka kato, ki mo hanga ilo kano kato. A te u Fakamanatu ko ia, e hange o ngari whou ko toa pe ia, ki e tau ngā ue o whai. E ahoni, uloa pe o whanongo, e porokalama e ahoni. Ako whawhetai lahi ke whai whekau, Masasa, me kau Kolisi Tutuku, ki programa e aho koen. Nalanga sa ki tonga tap, o le talange ka te au, ai mea koen te uwhai aho ni. O taanga sa, alu ki kau tangata eiki, pe moe kakai, o ilonga i e Kolisi, ke nau whai ai tala pōpoak, tala monu ke tangata iki. O te taonga koe ka te au,
Hiti wala tau kia se ria. Malvene lege mahuinga ia. Bana lege utala kia sa. Ai uhinga ke ikulea. Damai sa ka dia kai boki buka kulea. Utala mopua. O wale ko toa be ya honi. Ai vai fe kau. Ene me hanga ko tangu tumai mi mui. Tala hanga whare hanga. O whawhita. O whamalo ki ai. Ko ki mea vea e Kolisi Tutuku. Ko rea whakawhokwha. Pea ko manatu ke mea koe ni e ua. I whanongo ki proklama e ahoni. Pea moerea e kau mama. Nana hanga o ange e klofiama e mama e ako moe lot. Pea mau pea e whakau koe ni e ua. Ura ki koe te manatu. Ua koe te whatua merie. Whai e lea e ahoni ka mwha matala. Ako manatu merie pe au. Ko hinga te manatu ko te hanga omi hato kuohiri. Ke hanga omi a ngahi mea ko toa peu te manatu ki ai. Tako te whakatua merie ke kaha u. Ie te whanau ngau whai. Penau e tau whau i kei ke tau ilo e amui. E tau whau i e whawhau e whakapouri. O tau amana ki pe. Koe oto ako tau tā kaua. Te unoko veu mau kau ko hae mea te manatu ai. Ki tō tā koe ni u tau whakamanatu. I a hon. O mo pe, Siupeli. Tamkana huai ke Kolisi. Ko sio he tā koe. Whare lotu motu a. Whai kai koe a Siupeli a Kolisi. Ke taimi peo u. Tō maa Siupeli o tangutu mai me whain tā tutu oni. Ko pōpua tā uena hoi ke Kolisi. Ko tā maa Siupeli neu pe hau ko koe ke sia mane. Ake mea koe ni. Nagai mari mai ia. Nagai ke ne hanga ia. Tala ne tutu ni. Kana he hanga e ona ai ke hoku pia ko mea vainga ka kumau tolu. Agora veo me hanga Siupeli mi heni. O jono turi mai hulu holo. Me hanga Siupeli ki tonga. Tanga te au. Kou iai hu kau ngā tangata. Whare area. Sou tui la tai mataere kumu mea I katoa pe. Hanga Siupeli ka te au. Whau pe whakai Siupeli. Ko e tangata o tō kanga. Tamai Siupeli ka te au ko tokanga ke ngai pāngā. Tamai Siupeli ka te au ko tū mō soi tula tai. Giai e lea e wholofola. Ko mea ko toa pe giai no taimi. Mea ko toa pe tofa aho no taimi. Ko tangata konu kau mea ko tangata I malai politikare. Hanga Siupeli o ko matala mai. Hanga Siupeli o matu mai. Kau via loto pe. Tarai mai mea. Hanga e tangata iki. O Fakamanatu mai ka te au. O tāne kiai malo. Ko kia koe. Ke hanga o e. Te whanonga ko tō whatua meria ke kaha u. Siupeli ko whamalo wat.
Kei ula wau ki o hanga whamatala. Ako tō wako kātoa pē o ki malu malu e whare koen. O koutui o mautui tatau. Te ke maa, ko mau whai ha mea. Nei kai ti hanga tala mai ka mau tōru. Te ke maa, ko mau whai halu nganga. Nei kai ti ki hanga o tai tala mai. Pai e haoni. Neongo e palo parema. O e anga o e ātakai. Neongo e palo parema. Ngahi mea u hoko i society. Neongo ngai palo parema. O ku hoko ke maui whalau maari e ICRC. O moni bea e punake nau Fakamanatu ko tala mai. O tau whau be he wha e bouri ki ai peo tau tākau. Ako wafu ngai at be au. Mālo peo o lava mai. Nak mahui ngai a peo i te koe. Yo tau hiwa ngufu. Tai. Ke au si hatangat. A tau koe. Ako yan, whamau inga ia te koe. Tak mai kau Kolisi Tutuku kata be i tonga. Ako mau ki mau inga ia. Ako mau whatawanga be ki o tō mas. I ngā me lahi ko ke whai. Mo mea koe o koro tanga whai. Ko i koe maa mai e tū mai ka mau tōru. Ki mau whanonga i ake. E toi ngai mau mou. O whamalo la hea ki o tō mas. Ko me futau lahi koe i ake te koe. E pēo whamalo ki hea reni pa me whanau. E tokon. Ko me ngau e whai. Ko i koe hako whanua. Ko hako tupu e whanua. O mau no nofu. Ke mau kei mui ake mea na ke mui ake. Ko mau watoangi o tō mas. Ko tau kātoanga i ahoni. Tau lutua ko tō pē. A toanga ni hala whanonga. E ro la lawa he whatongi a lafu. O ni roto mawhai pa mono whabiri. E Fakamanatu ake a teo ni manoa e Kolisi tua o whai ki atu. Whamaro ki a maake. Whawhonga mai e Kolisi Tutuku Melipoane, ko mi te ngāwe, ka mawho ki e ngāwe nau whai mai sesi ka Melipoane. Kore mā Siupeli, ki mua pa whai tau talunga uloi ki, wai ki mea ku tokanga ki ai, koe te wanga ki ai ki whainga maari koe. Ko ki motolu nei, whare lotu ane nei, o ki ai taimi nei o mai ai, e whokahama ki whai haki rea whakataha mo o pure ako koe. Penei kai ke whai au ha whakamatawa ki Kolisi Tutuku. Nau hanga lau atu e whakamatawa ko mahu. Ko whakamatawa ai o muri. O kai koe o tonga. Ka koe anga mea kuna au sia i hena whehanga hangai. Mwe kau waka tutuku. Mwe whana waka Kolisi Tutuku. Panau whakamatawa ki he taha koe volunteer me South Australia. Pēo whamatawa ke tō taha, ko ex-principal of Tupou College in the 1940s. And because I thought the program was too long, I cut it short there. But I had with me another one, not expecting to see Mark here. But because he's here, I will read to you what is already in the history book. The observation of people that had nothing to do with Tupou College. But when they came across and experienced the type of man which is a product of Tupou College, they put it down in their diaries and their memoirs. And I will read to you this. A very well-known businessman from Sydney, Mr. Peter Warner. Ko kore
hiki ni mahakange ne whanongo I tonga he ingoa pita wona. You can see almost every Tongan knew Peter Warner very well. A well-known businessman from Sydney, Peter Warner, employed ex-students for almost every school in Tonga when he started. His business was in shipping, in other things. Eventually, in his first year, he came and saw me at Tupou College and said, Siupeli, would you please recommend some boys from here because I want to employ them? And then I asked Peter, Mr. Warner, why do you come to Tupou College? Our syllabus, we don't have enough teachers to raise the syllabus. There are schools in Nuku'alofa that sit for overseas certificates. Why don't you go to those schools? His reply was this, Siupeli, the first thing I look for are young men who are hardworking, honest, and dependable. And some of these people, he found, he was not in the Mamaloa, but it was Ma'akevaos Volau, who worked with Warner in managing the Nuku'alofa office. There was also Keso Misiale and Toimoana Takataka, who were sent to manage Warner's branch in Samoa. And now they are also very successful businessmen in Tonga. Latu Lui was sent to New Zealand to gain his international captain's ticket and is now working for the Pacific Forum Line. Kepu Kafuvalu, who became a cadet officer, and Antonio Tuipulotu, who was trained as a mechanic, gained employment overseas. They are few examples of the observation of people from overseas who came across products of the Tupou College Mao. Mao Siupeli tau hoko leo ki tau ngai tau orunga ea kore atu hokan ke a tāpe tau te pire o ke atu e hikinga ua a ki se ni ti koe ni te tau luku luku ai he hoa tāne koe o kore atu o pau ku ia whakatotoe o e uhinga ia o e tau whawhiawhia o e hoa tāne ka wau mai ni te konga whaosi o e pokaa mai ahon ai ako hono o wau, o i keke, o i tau hionga fu, o i tangatai ki whaiwhakau maalolo, o pure ako maalolo o i Kolisi. Pea o tonga hene kau hiwa a Kolisi Tutuku, kore atu ki a Siatame, ka Takemare, kore atu ka Esteri Kioa, whaiwhakau mo ka Takemai, ka kore atu ki a Haloti, ka taki mai te mo whakamuwhonga ai ngai talamonu ki tangatai whaiwhakau maalolo ko soa tamne u le whaiwhakau I mino tūla tako ne whinga mai ke kau hea honi ko Haloti u le iheni mei sene tako koreang ke whaiwhakau kioa ke te whakawhungai mo ai community tau ngahe ni ki popo aki nau nau pe ki a Siupeli. Alo, whawhikau, ko kore peke upanga te whakatap. Oi a whakakongo kani tau inasiai, ai ata ke u whai ai whawhonga
Polo lava koe a honi kono whawha e ato kai ngā tonga I Melipoane ni. Ia, kua ngoi poko o koutua ke whai e whatungia koe ni, mea hene ho e ki, ka mai kau tangata iki, pa moi kau whaikau tō lahi. Ka neo koe a te u ki tō e pēr whatungia, pa moi whakapitaki. Kono I ngā tangata iki, whaikau Siupeli, Taliai, ko tui ko mautolu ko tō, mau inasi aha koe ni, Ukai e tō lahi, o lau miliona I mamani, o nau kaamu, ke nau kau whakataha po koe I aha koe. Ka koe mautolu koe, mau inasi aha koe ni. Ukai ki aha lea e mau ke whahaa toa ke mautala mono, whiwhawhawai pē ka inga tonga mi heni ka mai, ka inga tonga koe ia o e sias whatataha o Australia, aia ka Tonga National Conference, aia nā ki kamata no whotu I tau tahiwa walu fitu, I hiria I hono whalea I sias whatataha koe siasia o kau matakari I tau tahiwa walu nima. Koe a ti whawhawai ato me ka inga tonga kotoa he TNC, whataha mo tau ka inga ni lola halai walu. Ai tala mono ke te koe, ofa ke hoko atu hore whaita apukina he otua ai whaituna, kono ngā ka ngahi katongia o tūnuku mai, ka kuhea ko holo ai la a ki tō, ka maulotu, ke hange heko e lea whaia, ka mea sisu na ne whai ke ne kaua ko, ka bau mo ofa e te au, ai mo whai ngahi whekau. Ka koutui tangataiki, mo tolu katoa kau tala kau ofa e koe, koutui, ko lea e kuomo ka tik mau tolu me whawhoma sisu, ka bau mau ofa e te koe, o mau whai o ngahi tutu ni, mo ngahi whikau. Tua o wha, te reo mana tau. Malo kio, sa tame, kiri anau nobe, whau hena mo whaifkau laureti, Mamalo ke whaifekau ai whakanasia kia o e whainga maari koe. Whai hapo wak tala manu kia te koe Siupeli. Pea o koutui pe kai ki hala. O ka pau ki whafunga e mai ai Kolisi Tutuku pea me uta. Ai tala manu pea mo lot. Ka wau sia o ta uhipa mo kanu. Pea me hokoko pea pea ta waka e tua. Ke ngai ta mangai tau o kei toi I o mo ui. Tua awha e ki atu. Alotu. Kamalo ke mai whekau e mai whangamari ko ni mohoku. Kore ke hufanga pe ngahi whatapu I ngahi rea ki mo atu. Ai tā mo whangamari ko ni ke whafungai mai ka waka Tutuku Melipoane. Siupeli Taliai, ia heren, o popok tala manu mai whewhikau sone ala whakahua, mo e kainga aka tutuku ki he aha mau ingani. Pe ke Palestine mo ke se itari ka oku tuku a Melipoane. Ni whakahanga pe me tau kōsi ko pau te maulava mai, mo e hoa whafungai mai. Pe a whiwhia. Koe a honi tōku o tōku whakahoko ai o peni pe sene ai katoa e ako tutuku. E kula vei pe e kule ako marolo Siupeli. Te ka uike ka hau, u te whaipe me katoa nga ai ako tutuku Kolisi Tupou. I te whake taha. Siupeli, ko ho kau ako, uno taki mua pe he whakamone te mete. E kau tala no whiwhia pe he lava lelei mo I kuna ho kau ako, kau no te taki mua pe he mau I tau mahisi asi. Boe tau Kolisi Tutuku. O ka mai lavangi sene ke whakatataha I mautoro. Ke mau lava ke katoanga te au ni manoa mo konferenisi o kutaha pepe ua hiva. Na mawat matoko hiva hongo fulu me sene. Ka hoko aha mau I tonga. Koia ku pepe whakahua ka koe upopo tala manu. Ko moni taimelahi tau nofo pehe mori api mori ka fuhala. Ka mawhengani ke toria ai whainga maari e. Pea ko lau manu mo lau koloa e ngahi
Whare, ngai toko no tope. Ko moni ko e mauki tangata I whonu ani mga ngā ui wahapure anga. Ko ho ni hako toa teu, kaupure ako, ngai whaabiri a whangu ui ki ngā ui ai Kolisi Tupou. Ko e popo talamonu tua ofa e ki atu mana. Whakatoa o e pānga ko mō tokoni mai ak, ki whatongia e Kolisi Tutuku, kaki ngata pei heni, kaki tonga, pānga tahamano, tahawhe, ni mangi awo na tima. Korea ke kau ke tine ke tuta mua e ke a Siupeli. Hagi tau hiwa, happy birthday to Siupeli. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Siupeli. Happy birthday to you. Malo ko kega Siupeli ko anga ki ta monu ka me ka o Kolisi Tutuku e te nau hiwa e atu I tainini. Siupeli ko tau monu ia o ia hon. Mea wakalahi ko maa Tupou, ngai kaunga mea. Kau Kolisi Tutuku, kau whaikau, ngā siasi nau he. Iki tāu koe ki na konga e o tua. Te auru mai ana sikai nai. I really don't know where I am now. I'm confused.
I'm puzzled. I really can't believe it. When you travel your pilgrimage, you really don't know what is happening to you until you look back. When you travel 90 years, you can look back 40 years back or 50 years back. You can see what the Bible is talking about, divine providence. Non-believers, they call it coincidences. But people who have faith in God, they can see the hands of God leading the way. Do you remember the story about Joseph when he was sold by his elder brothers? When he went to Egypt, after some years he became the prime minister there. Eventually there was a big famine, and Joseph's brothers, they went to Egypt to look for food. And when they were just about to meet Joseph, and they knew he was their brother, they were horrified when they remembered what they did to them. But when they met Joseph, Joseph said to them, "Don't you worry. It was not you who sent me here to Egypt." According to Joseph, there was a way that God planned to save Jacob and the brothers of Israel. When we look back, I'm amazed. I can see the years when I was in Canterbury College. And I'm thankful to God for the privilege of serving Him there. And according to the story that Jesus told, the slave with a Taliai, his attitude will always be, "I always did my duty." And I'm thankful to God wherever I went. I'm amazed that I'm here in Melbourne. Looking back, I'm sure that if I didn't leave Tonga, I wouldn't have lived up to 60 years old. But because I'm here in Melbourne, God moves in a mysterious way, His wonders to perform. He plants His footsteps in the sea, and He rides upon the storm. His purposes will ripen fast, unfolding every hour. The bud may have a bitter taste, but sweet will be the flower. The testimony in the last verse is terrific. Blind unbelief is sure to learn and scan God's work in vain. God is His own interpreter, and He will make everything plain. Once again, please accept my thanks
can't find words to express my gratitude for what I have seen. Thank you to Peke, Eva, and the All Boys, people of Canterbury, All Boys everywhere, and the province who came. I would like to thank you. Where the whole realm of nature mind, then where every part was more. The love of God is so amazing, so divine. It only demands our soul, our life, our all. Thank you. The Kolisi Tutuku Advisory Council, I offer the Fakamanatu. The Tupou might have to tell the regrets that away to Siupeli. We all plan to go with the money. The material is the money behind. Kaya kita tahu mana dia, otak anak. Amen. What?